Kim Plus resmi usung Ridwan Kamil Suswono maju Pilgub Jakarta. Koalisi Indonesia Maju dan sejumlah partai politik lainnya atau Kim Plus resmi mengusung Ridwan Kamil RK Suswono maju Pilgub Jakarta. Ridwan Kamil Suswono didukung Kim, PKS, Nasdem, hingga PKB. Deklarasi dukungan Kim Plus digelar di Hotel Sultan, Senayan, Jakarta tanggal 19 Agustus tahun 2024. Ridwan Kamil Suswono turut hadir dalam acara deklarasi tersebut bersama pimpinan partai politik koalisi. Wapres terpilih Gibran Rakabuming Raka hadir dalam deklarasi ini. Pimpinan partai politik yang hadir antara lain, Presiden PKS Ahmad Syaihu, Sekjen Gerindra Ahmad Muzani, Sekjen PAN Edi Suparno, Sekjen Golkar Lodewijk F. Paulus, Sekjen Demokrat Thokir Rifqi Harsya, dan Sekjen Nasdem Hermawi Taslim. Turut hadir pula Sekjen PPP Arwani Tomafi, Sekjen PKB Hasanuddin Wahid, Sekjen Perindo Ahmad Rofik, Waketum Gelora Fahri Hamzah, Ketua DPP PSI Isyana Bagus Oka, dan Pit Sekjen Garuda Ihsan Jauhari. Para pimpinan partai politik Kim Plus kemudian deklarasi mendukung Ridwan Kamil Suswono dibacakan oleh Sekjen Gerindra Ahmad Muzani. Selanjutnya, para pimpinan Kim Plus menandatangani deklarasi mendukung Ridwan Kamil Suswono. Pada hari ini, Senin tanggal 19 Agustus tahun 2024, kami partai politik yang tergabung dalam Koalisi Jakarta Baru untuk Jakarta Maju, menyatakan mengusung Haji Muhammad Ridwan Kamil, ST, MUD sebagai calon gubernur dan Dr. Ir. Suswono MA sebagai calon wakil gubernur pada pemilihan kepala daerah khusus Jakarta tahun 2024, kata Muzani membacakan deklarasi. Serta siap memenangkan pasangan Ridwan Kamil Suswono menjadi gubernur dan wakil gubernur daerah khusus Jakarta periode tahun 2024 sampai tahun 2029, imbuhnya. Ridwan Kamil merupakan mantan gubernur Jawa Barat dan kini menjabat waketum Partai Golkar. Sementara Suswono merupakan mantan Menteri Pertanian yang kini Ketua Majelis Pertimbangan DPP PKS. Bakal pasangan Ridwan Kamil Suswono didukung oleh Gerindra, Golkar, Demokrat, PAN, PSI, Gelora, dan Garuda yang disebut Kim. Partai lain yang memberikan dukungan yakni PKS, PKB, Nasdem, PPP, dan Perindo, maka disebut Kim Plus. Selanjutnya, Ridwan Kamil Suswono akan mendaftar sebagai bakal pasangan calon Pilgub Jakarta. Pendaftaran bakal calon Pilkada 2024 dibuka pada tanggal 27 sampai 29 Agustus tahun 2024.